Yo ingin masuak sarugo? Salah satunyo jan kikir. Kaluaan infak untuak pambuek rumah musajik ko. Ya kan? Kikir lai tahu ibu? Kalau di basonyo tu KR tu jo IE, kikie. Nan kikie tu lai tahu ibu? Ado basi bulek sapanjang ko kasek. Urang lain nyo gosoh sampai licin, nan inyo jan usah. Ah, tu kikie tu. Tu kikie. Jadi, jan awak sarupo kikie. Kita kerap kali mengucapkan terima kasih, diterima, dikasih, diterima, dikasih, diterima dari Allah, dikasih kembali ke jalan Allah sebahagian. Bukan semuanya. Sadonyo mah lo balanjo awak di dunia. Di dunia ko awak makhluk materi, paralu balanjo.